tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta bek den nos programa manera semper acostuma di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte tantu lokal komo internashonal. Awe nos yega ya nos kòfi hòm kayente kayente trempan prepará pa Boris aki. Kafé Boris. Tremendo, tremendo. Saludo pa Boris, saludo pa Feliciano Piloto. Feliciano ta ahí? E ta ahí. Nos mira Sharit, Sharit tambe bini, no? Sharit tambe bini caba di nan vakantie. Saludo pa Erika Mercera, pa Rey Phoenix. Asina, shownan, nos ta ahí. Nos bai wak kiko nos a kompilá na deporte pa bosan. Tin un reunion interesante ta tumando lugá na e momentonan aki. Djis aki mi ta bisa bosan ta kua reunion esei ta. Spera ku tur kos lo sali positivo for di e reunion ku ta tumando lugá na e momentonan aki. Nos no ta bai papia mashá di dje sí. Nos ta laga tur kos pasobra e idea ta pa e kosnan yega na pas i trankilidat i komprendimentu. Pa tur kos sigui kana bon. Esei nos tin ku bisa. Mientras tanto nos tin ku bisa bo ku nos muchanan di beisbòl I nuebe ku ta aya na Merka. Ayera nan hunga nan promé partido. Awe nos no sa kuantu ora nan ta hunga. Nos no a mira ki ora nan lo hunga. Pero si nos sa ku ayera e hóbennan aki a sa di gana un tim di beisbòl Maoa, Maonoa di di Hawaii ku skor di 4-3 den tremendo partido ayera den e Cal Ripken, Ripken e torneo di beisbòl ku ta tuma lugá ayanan na Merka. Interesante amo muchanan no ta botando ordu pisá den beisbòl e dianan aki pafó di nos isla. Spera ku nan lo bin ku un kopa mas manera mi a bisa ayera. Asina, kedando riba e parti di beisbòl Little League tambe nos ke kòrda bo ku e siman aki e Ta bai tin e softball clinica na Rincon. Edicion cu lo bai tuma lugar esaki ta dia ocho di augustus of ocho di augustus si, djasabra awor y tambe dia nuebe cu ta djadumingu ta bai tin e e softball clinic e clinica di softball Aya na Rincon, specialmente pa e damanan, trainings coach, picheo, fast pitch, for di nuebor di mainta te cu diesunor e trainingnan ki ta tuma luga. Tin un training pitching, pitching coach, esaki ta tuma luga na Centro di Bario Nikiboko, esaki ta djasabra awor di ochor di. Dia ocho di augustus for di nuebor pa diesunor tambe tin un softball fast pitch, klinika di softball pitch softball fast pitch di esaki ta pa nuebe pa dieseis aña anto e ta di dos or di atardi pa kuator e ta tuma luga na Rincon Ballpark y tambe na Johan Cruyff Field. E ta tuma lugá ya na Rincon. Tambe tin dia nuebe, mesun kos tambe ta bai tuma lugá dia nuebe, Softball Fast Pitch Clinic di nuebe pa dieseis aña, di nuebe or di mainta pa diesunor, tambe ta bai tin e parti aki di e klinika di softball. Tambe na Rincon Ballpark y tambe Johan Cruyff Field aya na Rincon. Esaki ta un anuncio di hendenan di Federacion di Baseball di Softball tambe di Boneiru. Anto loke cu nan ta trece dilanti kinan tambe cu recordatorio e weekend binidero Patrick Girigorie lo ta bek na Boneiru pa e di dos seshon di e Fast Pitch Clinic pa nos damanan hubenil. Check out nos Facebook page, ta indiká si bo bai riba e Facebook page bo ta mira e orarionan manera nos a trese nan pa bo. Kualke kos bo por tuma kontakto tambe na e number di telefòn shete ocho kuater kuarenta i nuebe noventa i shete bo ta haña hendenan di e organisatorio pa ku e parti di e klínika di softball. Aya na Rincon, interesante. E mes ora tambe nos ta kontrapi, kontribuí ku bo, kon, kompartí ku bosnan tambe ku E Empire Opleiding, e kurso di di Empire tambe ta pendiente pa tuma lugá den lunanan di sèptèmber, pa ta eksakto kuater i tambe sinku di sèptèmber. Tin e parti a parti aki tur hende ku ta interesá pa sigui e kurso di Empire e ta kosta bo un 25 dòler bo ta drag bei pa asina bo registrá bo mes einan i gana basta konosementu i tambe bo sertifikado komo Empire pa Pa des pa mañan por haci apelacion riba bo mesa. Weganan internacional, weganan interinsular ta sigui tuma lugar na Boneiru cada aña. Anto si bo tin si bo ta un bon umpire sigur sigur lo bo wordo di call pa bo dirigi algun partido y hasta si bo impresiona y bo duna bon resultado. No ta keda na nada otro di haci apelacion pa ora cu ta den exterior tambe den e torneonan grandi pa bo por duna bo aporte como umpire. Men di participa rumannan, 25 dollar no ta costa nada, bay participa. Boris bay participa bo tambe, bay participa wak con bo ta canta un strike pa mi tende. Kon ta kanta e strike ei? No, mira ke strike la emocionante kon. E lansamento ta bini oh, ma tu ta mira. Arregueto, ta sali karate bo tin ku kant'é. Yeah, strike promé. Como ne? Ora ku e bala bini, lansamento ta alto. Tu ta mira bo kara wak ariba si nan ta sa ku ta bola e ta kaba. Como ne? Esei ta e parti ku nos por Comparti cu bo stan loke cu ta sucediendo na e momentonan aki. Esunnan cu sa e nan cu ta hopi den baseball y si nan sa ki ora e seleccion di baseball cu ta hungando aya na Merca, e U nuebe nan, si nan tin wega wee cuanto ora e wega lo ta pa nos por comparti cu nos oyentesnan pa nan sa cuanto ora e wega ta si nan ta hungando awe. Y tambe e link cu bo por mira e wega riba dje. Interesante amo. Jonan, nos a comprende cu Aw, pero siman pasa ya sabi ta tin e wega di e bo no tene nada no. Ami si m'a tene, m'a comprende cu nan a empata. Real Madrid cu Barcelona a empata, e fanaticonan di prison. Nan a empata. Anto despues nan a bai tira penalti, nos a comprende cu Barcelona a gana na tiramento di penalti, despues tabata tin un bembe, nan a socialisa boy daki tambe, masha interesante mes, den un parti ameno di tradonan di prison, entre otro nan a, nos a comprende cu ta tin basta un dos pipiti hende a bai wak e wegi tambe. Nos no a logra pa bai pasobra nos mes tabata ta den un otro partido di futbol di 50 plus en preparacion pa e weekend aki hunga na Curaçao. Saludo pa e gainan di Chamson, La Fama tambe. Den ta para nos a comprende cu den luna di augustus aki tambe ta bai tin un torneo di futbol. Di 35 plus, organisá pa La Fama, di 50 plus tambe, organisá pa La Fama. Nos kere ku mas den kurso di otro siman nos lo bin ku mas informashon pa loke ta trata e torneo ku La Fama ta bai organisá. Manera bo san sa futbòl ta pará na Boneiru, 35 plus nan basta ratu no ta tin un torneo di 35 plus te Ni a ni hunga nan ta hunga riba djasabra regularmente. Anto ora ki La Fama a disidí di bin ku un torneo di 35 spesialmente pa e hungadornan di bala di 35 plus i tambe un torneo hinká den esei tambe di 50 plus tambe. Keda pendiente pa mas informashon pa e partinan ei. Loke ta sosodiendo na e momentunan aki segun informashon ku nos a risibí ku na e momentunan aki FFB huntu ku e direktiva di FFB huntu ku e e direktiva interino ku nan a forma tambe di e dies ekiponan. Anto huntu ku Concacaf tambe, mi ta kere Concacaf ta den parti di Zoom, nan ta reuniendo na e momentonan aki. E reunion ta den, mester ta den, segun informashonnan ku nos a haña. Anto nos ta keda pendiente kisas pa den e kurso di mañan òf otro siman òf nos nos no sa nos lo haña un komunikado kon esaki a bai, kon e areglonan, kon e palabrashonnan ta bai a bai un pa otro pa nos sa kon ta bai sigui ku nos kampionato. E parti di statuto, tambe e parti di selekshonnan ku tin ku biaha. Nos a komprendé selekshon di djes i djeskuater di futbòl si ta kla pa tur kos ta okey ku nan e selekshon pa nan por biaha. Nos ta bai buska ta ke mi mucha hòmber aki a duna nos su numero di telefòn nos ta bai wak ku nos por tuma kontakto kuné promé ku nan biaha. Pa sa ki dia nan ta bia. Eso e wega nan ta segun mi ta pa den augustus aki si. Nos wak ki dia nan ta bia pa nos por kombersa ku nan prome ku nan bai over di henter nos selekshon kon e ta hinka den otro kon a bai ke training nan. Esei ta loke ku nos por informa bosnan. Otro informashonnan nos wak esaki ta e parti internashonal ku nos por komparti ku bosnan. Un yamada riba FIFA pa no destruí dokumentonan. Ate ta ke pasa aki oh. Mundial a kaba ainda tin e situashon. Mira kita hopi sean FIFA gana te FIFA ke entrega e e mundial den man di komersiantenan, teamnan, federashonnan a para riba ku no. Anto awor ki nos a tende yamada riba FIFA pa no destruí dokumentunan. Kua dokumentunan esei ta? Anto tambe e bo tin aya bandanan despues ku Concacaf tambe a mustra e presidente di FIFA ku nan no ta sostené, nan no ta djakuerdo ku loke ku e kier a hasi ku e parti di merkadeo di FIFA, di World Cup, di e Mundial. Bo ta haña awor ku Asosiashon di Gales ta kita apoyo for di Infantino. E promé federashon di pais ku ta e Asosiashon di Gales ta kita apoyo for di Infantino. Spera ku despues djakinan mas pais lo bai kita apoyo for di Infantino i bo sa kiko kaba esei ta bai nifiká ku kisas Infantino tin ku entregá su retiro òf lo bin elekshon pa bah'é tambe komo presidente di FIFA. Nos ta keda monitoriá, sigui wak tur e desaroyonan riba e parti ei tambe. Nos switch over tambe, nos bai masha dia nos un papia di tennis hom. Interesante den e mundo di tennis, sigur sigur pa loke ta trata e torneo di US Open, un di e torneonan prestigioso den den tennis pa loke ta trata riba e plano mundial, ta ku, magina bo, e dos rumannan Williams ta kombina pa nan bai partisipa den US Open. Nos ta trata di Serena Williams i Venus Williams ta bai nos wak kiko e komunikado ke ta interesante masha tempo e dos rumannan aki ta buta masha drama mes den tennis no anto awor aki nan ta bek huntu despues di nan intento frakasá pa regresá den Wimbledon e legendario rumannan Serena i Venus Williams lo hunga huntu den US Open. Danki na e wildcard ku nan a risibí pa tuma parti den weganan di dòbel di WTA 1000 di Cincinnati. Serena i Venus no a hunga huntu for di despues dje US Open na 2022. Venus a sufri un leshon na su rudia drechi den su estreno di individualnan di e Grand Slam britániko I esei a pone ku fanátikonan di tènis no por a bolbe disfrutá dje pareha pa weganan dòbel. Ta trata aki di e pareha mas eksitoso di tur tempu ku djeskuater título grandi, seis riba yerba na Londres i tres medaya di oro den weganan olímpiko di Sydney, Beijing, Sydney ta na 2000, Beijing na 2008 i Londres na 2012. Pero e ex number uno di ranking mundial lo tin otro oportunidad pa hunga huntu. Despues cu e organisacion tras dje prestigioso torneo cu lo keda celebra den estado di Ohio di ocho pa 23 di augustus proximo. A rekonosé nan trayektoria históriko ortogando na nan un dje invitashon disponibel i ku lo pèrmití pa nan uni forsa pa promé bia for di despues di US Open 2022. Mester menshoná ku Venus ya tin 46 aña, resientemente eliminá na Toronto tambe lo risibí un teken spesial pa integrá e main draw di weganan individual buskando pa Corto e racha increibel di 13 derota consecutivo. Ya bo santo, den edad di 46 aña, hendenan ki ta bati bala pisa. No, meneer, nan ta competi ketu bai. For di 2022, e rumannan Serena y Venus Williams ta hunto bek como duo pa bai competi den US Open. Tremendo café, Café Boris. Ke mi meta bira agente di Boris ki pa no lanta un hoki pa nos bende café. Raketo. De parti di baseball di Grandes Ligas, meskos ku aki nan en eh, diferente politikonan ta kambia di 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 partido ku konei. Den baseball di Grandes Ligas tambe Cleveland ta haña e slengu Foster Griffin. Kambionan ku tin den Grandes Ligas, Mets ta haña Sammy Stafura, Tampa ta atkerí e catcher Liam Hicks i tambe Phillies ta atkerí Luis Arraez. Esei ta pensanan ku ta sigui beisbòl di Grandes Ligas. Ya bo sa ku ayanan tambe e hungadornan ta kambia di ekipo, firma kontraktnan ku otro ekiponan durante di e kampionato di beisbòl di Grandes Liga aki tambe drentando den su rekta final hombo. Nos ta laga e parti nei pa Rey Finis ku ta sigui e parti di beisbòl di Grandes Liga hopi djaserka ora ke tei. Mañan Rey tei di mes e ta bin tur ku tin ku e parti di beisbòl di Grandes Liga ken ta klasifiká ken ta den posishon pa wild card ku tur e partinan ei. Nos ta laga Rey informá nos oyente televidentesnan riba e parti ku nos ta osi. Awor, nos tin 22 minüt pasá di unu. Ta nèt un bon ora pa mi hasi uso di e oportunidat aki. Nos por habri nos liñanan tambe pa nos oyentesnan por yama i duna nan opinion deportivo. Semper bai di un manera respetoso riba la kualke punto ku nan ke papia riba dje, nos liñanan ta bri. Fe wor aki ami ta bai tocha un punto. Maña nos a por a ripará ku tabata tin informashonnan ka sali di parti di gobièrnu RNO ku ora nos warda un ratu, warda un ratu nos skucha yamada aki, nos ta haña un yamada despues nos ta sigui riba e parti aki tambe. Nos tin yamada, yamada felis atardi bo ta den aire. Rey bo Rey sorry Renny bon tardi. Bon tardi. Bo sa eigenlijk mi ta analisa mas un par di documental di Kon kosnan di futbòl, kon FIFA ta manehá, ke men mi ta di hopi ta hopi ignorante. Ganashinan brutu i nan ta laga e pais organis'é, sèn tin ku bai, nan no ke pa e pais paga belasting, ke men sèn tin bin limpi limpi pa nan. Osea mi ta un hende ku mi gusta futbòl mes mes. Mi mano dos dokumental dos persona ta pone tur kos. Kon e koi komersial a drenta ke koi mi mi por bisa flat mi hay un asko den futbol. Ke men mi mi amor pa futbol ke men vooral ke kosnan dudoso ku a pasa den mundial aki huntu ke dokumentalnan kon e sènnan ta wòrdu maneha di un style ke men mi ta ami ta kalkula e koke ta un kos diabóliko mes ke men mi amor pa futbol. Huntu ku e kos e kos e desishonnan dudoso pa sierto pais òf paisnan ta dos pais ka risibi un par di kos mi ta mi ta hopi desapuntá ku di futbòl por ta mi ta ignorante pero mi ta mira no e kos aki e fuera di proporshon mi sa ki bo pensamentu. Bon ya, mi por duna bo mi pensamentu, mi tambe a sigui lesa un par di e kosnan, pero e konan aki ta di historia no, solamente. e partinan di futbòl aki tempu di, laga nos kuminsá, laga mi kuminsá tempu di defunto Havelange, Joao Havelange ku tabata presidente di FIFA ta sali for di Brazil, tabata tin kosnan dudoso, semper tabata pasa den futbòl. Solamente temporada ei tabata asina publisitario pasobra e parti di televishon, di merkadeo ta mas promé tanki ta radio tabata ta duna informashon di e partinan aki, notisianan di radio, pero ya tabata tin hopi kos dudoso ta tuma lugá den kos. E temporada di Avalanche ta ta sèn ta drei den e federashonnan, nan ta tin mas tiki miembro, FIFA tabata tin mas. Tin ki miembro den ku ta miembro di FIFA, paisnan ku ta miembro di FIFA, ta tin hopi sèn ta drei. Anto despues nan a kuminsá ta verspreid e sèn pa haña mas miembro pa FIFA. Nos konosé temporada di Joseph Blatter tambe a bini aserka, tambe ta tin hopi problema. Einan nos ta kòrda e e e FIFA gate di mas grandi ku tabata tin bou di e mandato. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Rey un bon tardi. Renny Winklaar. Ay yo sorry om, sorry sorry om. Bo no ta rabia si no? No no mi ta rabia ta corrigi mi ta corrigi. Pasobra ta bo colega y bo mes sa tin Nos ta cuminsa cu R si, ora ora bo a raya Marta tambe ki den no ta bira triple R. Si si correcto, exactamente. Bo sa kico ta pasa Randy? Wak, a tin mucho homber cu a bay prome cu mi. E ta trese ku e ta keda desampuntá di lokualnan ku ta pasa den Kòrabon, futbòlnan mundial. Un ta aki na Boneiru, ku ta un isla ku tin un bintisei pa bintishete mil alma. Anto kiko ta pasa? Tin kosnan ku ta pasa, anto bra mi ta bisa asina ke pakiko? Pakiko tin tantu desunion asina? Antobra mi ta puntra Randy, tin un problema ta sosode pasobra na bo papia no, mi ta gaña bo, bo tambe ta poko manera spantá, bo no ke papia masha. Spantá pa ken? Sí, pa lokualnan ku ta pasa den e organisashon di FFB. Ah, ok. Bo, mi ta sinti, mi sa, ta mi sintimentu. Mi ta sinti ku tin algu ku bo tin manera miedu di papia bo. Anto bo sa kiko? Si un kos ta malu, no, bo mester trese dilanti. No tin mester di. No tin mester. Ablief. Si e kos ta bon awor. E ku ta tambe. Esei esei ta esun mihor ku bo mester trese dilanti. Ok, Ibi, Ibi, skucha. M'a habri e programa, m'a papia ku tin un reunion ta tumando lugá, ta algu bon. Ku e e tres, e triángulo ta sintando ta kombersá den un reunion pa nan wak, bon ya, ki proyek kon nan ta sigui, e ta nan ta sintá na mesa ta pa algu positivo, nos a tres'é dilanti toh. Sí, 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 Awor ta dikon ta korekto. spantá? Esei ta No, no, sosodé no, awoki. pero tende Randy, bo ta kere un hende, un organisashon sintando diesinku aña, no ta ami Ibis Rose ta bisa, ta Martha ta bisa. Bisa mi ta ki kon e kos ei tabata bai. Ami tin un sintimentu ku hendenan ei tabata tin un pago ku nan tabata kobra e diesinku aña aki. Ata ora ki manera manera nan a pasa asina ki bo ta ku hendenan ei skòp nan saka nan pafó. Anto sin tende nada. Ya. Bo comprende? Ok, mi ta. Anto tin, ami sa cu ta berdad, pero tin hende cu ta sali grita, Randy, presidente mester bay cas. Juist. Si cu mi ta gaña un hende yama bisa awor aki. Bon, ta yes, Masha mi sa tabata danki. tin. Danki, Ibi. Ok. Ami ke Ibi tambe ta papia mané spantá temblau. Sí, pasobra ke pas'é? Ta papia spantá mané temblau. Si un hende yama bisa ku mi tin rason, ku Ibi ta papia spantá i temblá, nan yama bisa ku Ibi, tin desaroyo ku ami ta haña ku ta positivo ta tumando lugá, tin un reunion ta tumando lugá na e momentonan aki. Ku mi ta papia ku miedu? No, mi no ta papia ku miedu. Personanan ku tur konosé mi, niun momento, ni ora ku mi ta narra futbòl, ni ora ku mi ta den fedia mi ta tuma e programa aki, ku mi ta hasiendo e programa aki pa Erika Mercera, mi ta kere ku nunka mi a papia ku miedu aki den. Mi por tin ku bisa Ibi mes. Te asta hende ku ta mi tin amistat ku mi a kibra amistat ku mi. Paso no ta ku miedu nos a papia. Anto asina mi por tresele dilanti. Anto mi ta haña ku awor aki tin un reunion ta tumando lugar, laga nenenan, laga nan yega na mesa. Ta tin un un kos tal di manera mi ta bisa tin un desòrdu a tuma lugar ei. Awor aki nan ta bezig ta pone e kos kana na òrdu, anto e ora ei laga nan kana e kos kana na òrdu, anto nan bin duna resultado di lokual ku nan a a yega na dje den e reunion ku ta tumando lugar entre Concacaf, Direktiva di FFB ku Concacaf ta rekonosé, anto esun ku Concacaf no ta rekonosé tambe, ta nan tres ta reuniendo awoki, n'e momentunan ku nos ta pasando e programa aki. Biniendo bek, ruman, nos ta mira kon un algu ku nos ta apresiá masha hopi mes di parti di gobièrnu, Echo ku via di RNO segun mi nos a komprondé nan a kuminsá roi mòp e konteinernan. Bo a mira nan Boris? Na stadion. Sí, sí, bo a kuminsá mira den leu ya. Nan a kita basta konteiner pero bo no mira stadion. Pasobra no tin stadion. Bo ta wak ku tabata tin un stadion einan na un dia. Nan a kita e konteinernan, nan ta kitando e konteinernan, mi ta spera nan limpia riba e plenchi masha lié mes. Hasié limpi limpi, anto ta bon pa gobièrnu bin bisa tambe. Kiko, ki dia nan ta kuminsá konstruí un stadion den sentro di siudat pa nos timnan di futbòl? Ora nos tin kantidat di tim di futbòl awor aki, ta bal la pena pa ami ta eksigí un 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 stadion ku pa weganan internashonal, pero sí un stadion ku nos ponga weganan nashonal pa Ibi pa tur hendenan por bai den sentro di siudat bai gosa di futbòl. Anto no kuenta e futbòl ta para aki tampoko. Un stadion na Rincon internashonal, un nashonal na Playa, futbòl no por para na Boneiru. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Remy. Sí. Abi. Alipio. Alipio, kon ta bai? Mi ke yama bo pa bisa bo ku na bo no ta papiando bèrdat. Mi no ta papiando bèrdat? Corrigi mi ora ei. Ta bo mes a bisa esun kalke hende por bisa ya a bisa ku bo no ta papia bèrdat i mi a yama bisa ku bo no ta papia bèrdat. Ok, awe a corrigi mi e ora ei. Na e momento aki e personanan ku mester ta den e reunion ku bo ta bisa na e momento ki tin e reunion esei no ta bèrdat komo mi a kaba mira un di e personanan Ku mester ta den e reunion, el a pasa den su auto. Ah, no, por ta, no, esei no bisa ku ami no ta papia bèrdat si. Por ta e persona no a bai reunion. No, e perso, e persona ke mi a siti e reunion en bèrdat, en bèrdat. E mester ta einan. E mester ta einan, e mester ta einan. Anto el a kaba pasa den e auto. Hisa ba dami un pit, hisa ma pasa bai. Mandy, anto e ora ta persona ka yami ora ei. Anto tende ki dikon Renny no ta invita Deputado Selbery den un reunion na momento ku Renny tin e programa? Aha. Bon, ta bèrdat Alipio, mi no sa ta unda bo ta haña e informashon ei. Nos, Mi a informa, mi a yama diputado Silveri ayera pa nos a wak ku nos por haña den programa awe pa nos a papia diferente parti su vishon di deporte pa ku deporte i su agenda ta yen. Esei ta bèrdat pasobra mi mes a yam'é riba man resulta ku su agenda ta yen el a bai hasi lo máksimo tòg wak ku e por bini den e programa. Mi ta kere e no a logra esei nos a el a palabrá ku. Mas sea ta mas den siman e ta duna mi un fecha kaminda ku e ta liber pa kos. Ami no ta bai tei, mi ta bai afó, mi ta bai, mi no ta bai tei na Boneiru, kisas ta te ora ku mi bin bèk e ora mi por tuma kontakto kuné òf lo e tin ku bin den programa ora ku rei tei, anto pa duna. Ami mes ta kere entrevist'é. Pa wak su vision anto wak e desaroyonan ku tin pasobra un di nan a gosa ta ku a kuminsá kita e containernan for riba Reni, e pais. Reni. Sí. Awel si un banda ta bon pa evit'é bin den e programa pasobra e si a kuminsá move e kos, e kosnan, anto mi ta ripará ku e deputado aki e ta hopi hopi den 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 publisidat i tambe bo ta hañ'é tur kaminda na momentonan ku tin Deporte. Korekto. Anto di komesa, no mi haña sa, pero tur lokual ku ora ku mi bin kuné na radio den bo programa ta kosnan ku mi tin sigur sigur, anto p'esei ora ku mi yama ta eseinan ta e bèrdat. Ok. Pasa bon tardi. Ke men di, ori mi ta apseptá e bèrdat di Alipio ku aparentemente ami a gaña ku tin reunion ku ta tumando lugá awor aki. Alipio pa konfirmá, el a konfirmá su dia di un hende kuminsá ta den reunion, a pasa dal un pitu, anto mi ta spera ku ta e hende ku a bisa mi ku nan tin e reunion ku tin ku tuma lugá i no a bai e reunion. Nos ta ban tende despues ta kon. Señornan, sòri ku si mi gaña manera Alipio di, ya mi por yuda. Ma e informashon no a punta nan di si tin un reunion ku ta tuma lugá. Anto e ora si Ibi tambe ta haña un tiki rason ya banda nan rei ta papia ku nan spantá. No, mi ta apseptá ku mi ta papia ku nan un poko spantá, paso mi sa ku ta gaña nan a gaña mi. E Alipio ta konfirmá ku gaña mi a gaña, ke mi ta gaña nan a gaña mi mes mes. Ku hendenan mi a bisa mi, mi ta bai reunion nan ta pasa pita Alipio. Ta kohe koki por ta asina aki. Shonam, nos ta kontentu ku nos ta kuminsá mira movishon na banda di stadion ei, a lo ménos loke ku nos a bin años. Promé ku ami ta ta hasi e programa aki, e tiki konteinernan ku ta tin riba e parkeerplaats na stadion ei, nos amigu defuntu Wòti Emerenciana tabata grita pa kita nan. Anto awor aki nos a kuminsá mira ora ku nan a bira paleis di container, awor aki bou di e e diputado aktual ku ta Silbery nos a kuminsá mira movishon di kita e containernan. Laga nos ban spera, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bo tardi. Renny, kon bai ku Eric Soliano? Eric Soliano. Eric, no taba pasa pita alipio no? No, no, ma bo mes sa cu ami no ta den cos ei. Locual mi por bisa, no bisa por ta cu bo ta gaña of bo ta papia berdad, pasobra mes cu amo kere politica Eilandstraat cu no a pidi un schorsing, por ta schorsing lo dura un tiki rato, por ta, pero cu reunion bay door si of no mi no sa, pero no bisa cuenta cu bo no ta papia berdad. So bo a haña informacion, bo a trece informacion. Anto importante ta mi ta bisa esaki pa Boneiru completo. Maldad lo prevalece ora esun cu sa e berdad keda ketu. Pasa feliz atardi. Ok, danki Eric Soliano confirma nos, a nos sali fe punt di bista cu ta scors nan a scors e reunion, anto cu pa motibo cu e persona cu a yama Pita Alipio lo ta tin algo pura y bay haci. Rumannan, ok. Manera pa mi ta bisa, laat mi sigui riba mi stadion. Rumannan, stadion tin ku keda den playa. Anto si a kuminsá kita e containernan, sigui duna mas informashon kiko ta bai pasa ku e parkeerplaats, kiko ta bai pasa ku e tereno einan, ku ki ta bai pasa ku e tereno di bala ku stadion. Pueblo di Boneiru, ami sa, mi ta papia na mi ta papia na nòmber di e futbolistanan, e pueblo di Boneiru ku ta biba na playa ku ta gusta wak futbòl, deporte, tur sorto di kos. Stadionnan ke den sentro di suidat. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Randy. Si, Ibi. Ambo danki danki ambo. Bo ta mira kon tin bo angelnan ku ta sali den un sekonda sali bisa bo ta kosnan ku por pasa. Anto tende bon ta un pito a pasa Pita i pasa bai. Bo tende? Awor no spanta, sigui asina aki, pasobra ta hopi di nan tin aki na Boneiru. Masha danki. Danki, Ibi. Un pito pasa bai. Por ya, un pitu, por ta e pitu ku nan a pita limpio ta pitu di gloria tambe. Anto kisas lo tin mas pitu ta bini tambe. Loke nos ke mira sali fe di e pipa ta huma blanku. Abo tambe ke mira Boris? Huma blanku nos ke mira sali fe di e pipa, anto ku bon resultado tambe. Nos ta yegando na parti di final, nos ta bai sigui riba e parti di stadion aki. Aparentemente stadion, masha dia mi bai dal un trip banda di Rincon nei. Boris, bo a bai banda di Rincon? Nos tin bai wak e stadion na Rincon su estado. Nos tin ku bai. Nos tin bai wak e stadion na Rincon su estado. Kon su estado ta pa nos por bin duna informashon. Mihó mi no papia awoki. Mihó Boris? Mihó no? Mihó. La nos bin ku nos bin ku prueba. Nos ya i bin nan ta bisa nos ta bin papia spantá. Alipio ta bin bisa nos ta gaña. Anto nos ta trese informashon korekto pa nos oyentenan. Rumannan, stadion tin ku bin na playa pa nos haña futbòl nashonal mira den sentro di siudat. Si nos ta sigui mi, pasobra nos ta ei. Te mañan ku Dios ke. Hey, shonan, Punta Blanco chega fa, para ke tomo? Ayer ma lora pasa bandi ya tobako nei no. Mira ke, dja leu mi ta tende koko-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 dek! Mi di ayer nan ta Punta Blanco Chicken Farm su galiña nan ta gritando, nan ta bezig ta poniendo huevo einan. Sho nan tres galiña pa dies dollar so. Ganga e kos aki ta. Mira ke ta empresanan lokal ta nos mes hendenan ta produsi kuminda pa nos aki ato na un prijs barat. Tres galiña! Mira ki ora bo kap e koi na pida pida bo ta traha un bon weya di di stobay galiña o no Boris? Para ketu tres galiña pa dies dollar so ke men di ya bo sa bo stel bo tres galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm pa asina bo tin nan bo ta drecha un bon sopi galiña un bon stobay galiña ta hopi kos bo ta hasi ke galiñanan di Punta Blanco Chicken Farm shete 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 sinkuenta diesdos bo ta yama nan awor aki. Sali bai buska bo galiñanan, manera mi a bisa bo kaba, mi a bai bia tobako, mi a tende galiñanan ta kanta kokodèk, nan ta poniendo webu, anto den fondo ya bo ta tende kukuyuku! Esei ta e gainan, kumpra nan tambe, pasobra nan tambe bo benta nan men ko den weya, unda ku bo benta nan, nan tambe ta bira galiña galiña. Rey Fireworks shornan, Rey Fireworks. Ah, ya el a kuminsá bestel su, mañan e meta bisa bo, ya el a kuminsá bestel e containernan di vuurwerk tambe, e container di vuurwerk di Rey Firework. Kaminda den su containernan pasobra diciember ta den kurpa ei. Nos a kuminsá mira diciember na horizonte kaba, aña nobo tambe ta na horizonte kaba. No warda e ora ku e dia yega pa bo kea ku bo haña vuurwerk. Kuminsá bestel nan fe woki serka Rey Finis, e tin un nota ei, e ta nota tur kos. Ken ku ken a pidi kuantu kiko nan ke di vürwèrk ku tur eseinan, e tin un kladblaadje ta nota tur kos riba dje, anto o si ta show di vürwèrk bo ke tira, bo ta shete siman delantá bo tin ku yam'ele pa e parti di show di vürwèrk. Su numero di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Yam'ele awor aki li saka un fecha di aki shete siman ei bo tin un show di vürwèrk. Riba kiko ta? Si bo tin gana di gewoon djis pa fun, bo tin gana di tira un show di vuurwerk, papia ku Rey. E ta regle, e ta regl'é pa bo mesora. Si ta kasa bo ta bai kasa, anto bo ke pa vuurwerk bai laira, hasi shelu koló bunita, tur na koló, yama Rey. Shete siman delantá, e ta regle pa bo mesora. Anto bo sa kiko mas tambe ta bon? No, e di ku mi no, pa divorsio si ta tira show di vuurwerk. Ke men di, yama Rey pa bo show di vuurwerk, regata ta bin, aña nobo ta bin, tur na kaminda bo ke tira show di vuurwerk, Rey Firework, kompleto. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i tambe Willy. Nan hendenan ke drenta, drenta buta drama. Korekto. Mira ke nan ki tin e trucknan no ku ta yega di di chupa beurput. Yega nan ta yega hisa e slang i benta den bo beurput asi de ke asi zuig e kos i bo beurput ta bira seku seku, limpi limpi, anto e ta keda ole dushi dushi tambe. Anto e kos ku ta hasi mas furor e dianan aki ta nan puinbank. Nos a mira ma lora pasa den un par di hanchi kas nei tambe ma mira basta un par di kura tambe. Ku basta potoshi den dje rushonnan. Hasi uso dje puinbaknan di Flamingo Heavy Equipment. Yama nan na number di telefòn 786 25 55, 785 3703, 700 6479. Yama nan, nan ta trese puinbak, nan ta bot'é den bo kurá, kant di bo kurá i banda nan bo ta kue tur bo potoshinan ku bo tin den kurá paden den kas tambe si tin potoshi bo ta benta nan den e puinbak pa un prijs barata barata serka nan. Anto si e puinbak no logra yen'é ku hopi potoshi, puntra bo bisiña ku yama Boris, e tambe tin un par di potoshi den kurai, e ta bo ta yega un areglo kuné, boso dos ta yuda paga e puinbak, asina ei nan e Boris tambe ta hasi su kurá limpi limpi, bo bario ta keda limpi limpi, kayanan ta keda limpi limpi. Nada di kuenta i warda nochi yega, pidi e gai ke pikòp blanku ya. Esun otro ke pikòp trampa ya pasa piki i un was mashin ku ku frishidèl bieu bai tira den mondi, pasobra tin kamera ta wak bo unda bo ta bai tira nan. Evitá e kosnan ei, hasi uso di e puinbaknan di Flamingo Heavy Equipment. Tambe nan tin e servisio di loader, bobcat, vacuum, track, backhoe, bulldozer. Simplemente bo ta yama nan, nan ta zòrg pa kualke servisio ku bo tin mester, nan ta duna bo tambe. Omira, nos a bisa bo ke dianan ke Omira ta riba fakansi ke tu bai pero laga mi kontrola bo prome nan aki ku Omar a no nan ta riba fakansi ke tu bai anto bo ta ripara esei tambe pasobra wak mi kara el a kumsa kria un tiki ploi ku tur eseinan pasobra e dianan ke nos no ta komiendo na Omira. So nan ta ku fakansi, anto naturalmente karo ta bira un tiki ploi, anto nos ta warda nan bin pa nos kome na Omira pa kita e ploinan for nos kara. Pasobra ora nos kome na Omira, e kara ta bira fini fini, nechi nechi, atrobe un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki ta ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Hobennan, boso paga tinu. Tur loke ta pasa rond di bosonan. E mundo ta pata pata di adicto. caminda. Tuma mi conseho. Sigui asina. No laga nada stroba bo. Corda si m'a bisa bo. Corda si mas ke ta bo. Wak bo dilanti. Ku mente sano. Dios lo yuda bo. Pa sigui den bon caminda. Un cos mi tin bisa bo mi amigo, cu droga bo salud ta bay atras. Bo ta parce un hende grandi di shen aña, miho bo lebo mai prome ta lat. Abo ta un adicto, bo curpa ta lastima, bay bo drecha bo bida y haci manera nos. Nos ta bibando dushi, nos ta bibando bon. Boneiru ta den ambiente, ambiente di curason. Ala bon, prome ta lat. Ala bon, prome ta lat. Ai m'a bisa bo, ala bon. Ai m'a sperta bo, prome ta lat. Corda mi a bisa bo, ala bon. Pero toch bo ta sigui, prome ta lat. Mira bo curpa, ala bon. E ta hopi cansa, prome ta lat. Si polis bin busca bo, ala bon. E ta bay pa cera bo, prome ta lat. Ai m'a bisa bo, ala bon. Toch bo kier a tende, prome ta lat. Ma ta con bo ta asina, ala bon. Tanto mal m'a bisa bo, prome ta lat. Sigui asina, ala bon. Te ora e diabel tuma bo, prome ta lat. Ala bon, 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 prome ta lat. Ala bon. spar? Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos tepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe. Tur kaminda. Swipe. No tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, Hospital, prizòn i santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa compro. Bon tardi, bon tardi televidentesnan, oyentesnan, awe bek hunto ku bosnan kuater di augustus awe riba e djamars aki nos ke yama bosnan bon bini na nos programa di Biba den Union. Nos programa, bosnan programa di esaki. Awe mi kurpa mes no ta masha masha bon. M'a lanta maya un tiki doló den karganta, ayera tardi, tiki tiki m'a traha ku nenter anochi, maya hopi tips. E mi no ta bedlegerig, mi no tin kentura. Eri m'a pensa bon, hey, bai e radio programa si òf no? Danki Dios mi tin fakansi. Mi ta tin dos afsprak, anto mi di no, mi por kumpli ku esaki awe, mañana nos ta wak kon e kurpa ta lanta. Pa oyentesnan, televidentesnan ku a pèrdè un ser kerí, nos ke bisa hopi hopi forsa. I tambe na esnan ku ta malu, na kama, na kas, kon ku para keda, hopi hopi beterschap. Anto pa esnan ku hasi aña, masha masha pabien, tur kos bon awe. Awe nos tin un special guest aki serka nos na Voz di Boneiru. E ta bai introdusí su mes un bes aki i nos ta hopi kontentu ku pa promé bia den tur su añanan bibando aki na Boneiru el a aseptá e invitashon aki. Nos ke sali yama bo Marlene Paulina, bon bini i ègt masha masha danki ku bo a aseptá nos invitashon. Naidy danki, felis merdia yen yen di alegria manera mi ta bisa semper. Amen. Danki pa e invitashon. Ta pa mi ta un honor ègt di por ta den bo programa. I pa mi igualmente ta un honor ku bo a tambe ta ei den e programa aki. Sigur sigur. Laga nos kumsa di bia awor ki Marlene ta ei sinta aki na nan. E ta un topiko, e ta bai bira un topiko breed, hopi amplio. Dikon e ta un hende ku ta representa hende muhé. E ta representa mama. E ta representá amiga, kolega, sosten i nos ta bai tende su aventura. Pasobra nos tur tin un aventura i un journey. Dus nos a sali puntra ken ta Marlene Paulina. Marilyn Paulina ta mama di sinku yu, oma di tres nieto. Mi a un hende muhé ku a pasa den hopi kos mi no ta gusta tabú, ta algu ta for di mucha mi no ta gusta. Anto antes nan tabata label bo komo rebels. Anto despues gaandeweg e periodonan di bida fasenan ku nos komo hende muhé ta pasa, bo ta bin komprondé, bo ta bin konosé bo mes. Ku no eigenlijk no ta rebeldia, pero gewoon bo no ta aseptá lokual ku semper tabata un kustumber òf un normal, to bo ta bai kuminsá na kuestioná. Anto mi ta mira esei ta hopi, te ainda e ta algu un tópiko hopi gevoelig pa hopi di nos hendenan di edat, hende muhé tambe. Mi ta mira den Karibe tin hopi di nos hende muhénan, nos no ta papia e kosnan, nos no ta pasobra nos a wòrdu lantá. Bo no ta hang e vuile was buiten. Juist. Dus, pero mi ta un hende, hendenan ku konosé mi, hopi bia bo ta mira ta nan ta bisa mi, ya, e muhé yen skei, tin idea en so, pero mi ta mas selektief den mi hende, dus den mi kren. Oké. Dor di sirkunstansianan di bida m'a haña mi ku mi a kuminsá ku mi mes negoshi di bende pan, ku tambe tin un historia, ku ta e Myris Breakfast Box. Ku tambe tin su historia. Dus. Ok. No, e ta interesante e parti ku bo a bisa ku bo ta ta wende semper habrí. Anto bo tabata eigenlijk semper kontra di e tabú. Anto pa otronan nan ta definí bo ku ta bo ta un hende rebels. Dor ku bo ta un hende habrí, transparentemente. Anto si bo tin algu di bisa bo ta bisa gewoon. Pero pa otro e ta poko, ya. No ta tur hende por deal ku e parti aki. Laga nos pone asina. E ta kuadra? Klopt. Pues aki ku Naidi tambe mi ta kere hopi biaha na momento ku nos pasa den situashonnan difisil di bida. Het zij gevraagd of ongevraagd of ku bida presenta bo dilanti, nos tin e tendensia di manera sera nos mes, anto sin papia, sin sikiera bisa otro ey bo ta hasibo. Hopi biaha mi ta bai even, mi tabata kasá djes un aña largu, mi a pidi e divorsio, anto mi mester a paga un prijs hopi haltu. Mi mester a paga un prijs hopi haltu pa e divorsio ei, no materialmente, pero ku e ex di mi a abusá di mi yu muhé mas grandi. Na e momento ei nos tabata ta aki na Boneiru, anto instansianan a faya. Na momento ku bo puntra mi unda mi ta traha, mi ta bisa mi ta traha na prison, anto foral mi no a bini akinanan zomaar ku ta padrino mi konosé pasobra mi no konosé niun hende akinanan. Anto mi ta kere mester bisa bo kaba ku hey, dikon si djesun aña largu e hendenan kita a kasá, dikon awor a kita e kasá ta bisa ku e mama ta un mal mama en dit en dit en dat. Pero bo ta mira e yu ta kambia ku tur eseinan. Om het verhaal kort te maken, bo ta purba di pa nan yuda bo, anto solamente ta wòrdu sentensiá. Anto bo ta haña ku bo tin ku bai dilanti rèchter, anto nan ta duna bo un OTS, un ondertoezichtstelling. Anto e hues ta disidí tambe ku mirando mi temperament, e muchanan ta bai seke tata. Wow! Einan tabata ta mortal. Anto mi di bo sa kiko? Pa evitá ku mi tin ku mata e hòmber ei òf ku mi tin ku bai oneervol ontslagen, mi ta tuma mi retirada. Anto mi a haña trabou na Sint Maarten, mi a bai traha na Sint Maarten. Mi tin un luna na Sint Maarten, Boneiru ta bèl mi, dus jeugdzorg ta bèl mi bisa mi ku mi por bini bèk pasobra ku e tata a, e yu muhé a disidí di duna un aangifte ku el a wòrdu abusá di e tata. Dus ban pa bini bek. Danki Dios mi no a schrijf uit ainda pasobra ainda mi no tabata kedando kla ku un kas na Sint Maarten. Anto mi ta bin bek despues pasobra hopi bia nos bisa e e bo ta hasiendo tur kos tur kos manera mester ta pero e no ta bai. Bo tin ku trust the process. So achteraf ora bo bai mira bo di awor mi ta komprende dikon. Dus ora di mes ku mi no tin famia akinanan. Mi no tin origen boneriano, dus e ta bira dificil pasobra mi no tin trabou, m'a entrega trabou, dus mi ta trahando na Sint Maarten. Dus ora mi ta bini cu m'a entrega cas, m'a entrega tur cos, No tin dak, no tin un kaminda pa nos bai keda. Pero einan mi tabata ta tun si ku kuater yu minderjarig huntu ku mi. Anto einan tabata ta e keuze, kiko mi ta bai hasi? Bai Hulanda bek no tabata e opshon, mi no tabata tin e modo finansiero tampoko pa bai bek. Mi no ta kier bai bek tampoko, so mi ta kla ku Hulanda. Anto bo ta tende akinanan, mi bo ta splika e situashon, anto no señora nos no por yuda bo ku nada, bo gobierno por yuda bo ku nada pasobra bo no tin vijf aaneengesloten jaren biba akinan. Anto mi di ke mi tin ku hasi? Mi ta bira wak e kuater muchanan. Na e momento ei mi ta kòrda mi ta tin un outo, mi di bo sa ki ta pasa? Nos ta ban kampeer. Pa nan tabata ta kampeer nos ta bai kampeer. Mi ta bisa bo tambe eerlijk tabata ta e momento ku mi di mi tin ku wak un manera kon mi ta yega na sèn. Na e momento ei komo hende muhé bo ta hopi vulnerabel, bo ta haña bo ku tin hende hòmber ta bini pa ofresé laga nos ban bisa pa ei mi por kèr di bo kesinan. Pero na e momento ei hopi bo si bo no konosé bo mes bo ta kai bo bisa e e e ta yuda mi, e no ta yudando bo. Pasobra ku mi mes tin ku deal ku mi mes ku e situashon ku mi ta haña mi den dje, mi tin ku kèr pa e muchanan, mi tin ku protèkt nan. Anto tur e sinfin di kosnan ku tin di pasa ainda ku tin un huisio ku tin ku bai dilanti ainda. Anto mi no sa dia di mañan kiko ta bini. So einan mi a disidí, mi ta kòrda temporada ei Van der Tweel tabata tin un kafé, anto nan ta bende e ontbijt pa sinku dòler en so. Anto bo por a bai sinta einan. Anto einan tabata e momento òf e ku nos por a bai haña internet, muchanan por a bai baño. Tabata tin ex coleganan cu a tardi mi bisa, ey, bo sa mi bota di gas a caba k'asina bo por yuda mi even, mi ta core cushina aros of soseshi, soseshi ta un cos cu mi yunan no ta come, so ta e tres lunanan ey ta esey tabata tin. Anto nos tabata drumi canti laman, nos ta drumi canti laman ora awacero tabata cay cu echt bo ta bisa bo no por drumi asina ey nos tur den auto, nos ta bay slavenhutje. Mi ta kòrda tabata tin un biaha, esei ta e lo úniko ku tin ègt den polis. Mi ta drumí di mi tabata kansá. Anto nan a yega, nan a mira, nan di, Pero, señora, bo no tabata traha na prizòn? Klòp. Pero dikon bo ta akinan? Mi di, No, no, e generator na kunuku a daña, anto ta hasi kalor, nos a bin drumi akinan. Ki ta pasa despues di tempu? El a keda asina ei, pero mi no por bisa den ki situashon mi ta. Miedu pa instansia, pasobra tin un OTS kaba. Instansia bin kita muchanan. Anto mi no ta tin forsa op dat moment pa bai bringa ku nan atrobe. Pasobra mi ta bezig ta geef an, mi ta kedando riba kaya, mi no tin hende aki nanan ku mi por laga e muchanan. Anto e fayo tabata ta ku nan no a hasi, ya fayo, nan no a hasi e onderzoek. So ora bo pone un un OTS, bo leg un OTS, kada seis siman e trahadó tin ku di jeugdzorg tin ku bini pa bin wak kon e mucha ta e muchanan ta, unda nan ta drumi, unda nan ta biba, kon e biba ta pa e por wòrdu kita. Esei no a wòrdu hasi nunka. Wow. Esei no a wòrdu hasi nunka. Dus bo ta den e situashon. Un momento si a yega di desesperacion cu mi a sinta pensa, mi ta mi ta cansa di e bida, pasobra mi sa cu e prison di Boneiru ta esun miho cu tin den Caribe. Anto e simple hecho di pensa cu e homber ey cu a desgracia e bida di mi yu y henter e famia ta den e miho prison. E no tin ku wòri ku mañan ke tin ku kome òf ku awaseru kai, e no tin esei. Anto esei ta e parti ku mas ku mi tin spijt en di seni ku a yega komo mama, ku mi a yega na e punto ku mi tin, mi tin ku mata mi muchanan, mata mi mes, so mi no ta por mas. Anto e nannan tabata ta e. Parti ku mi a keda manera mi tin ku sali for dje koki. Mi tin ku sali for dje kòki paso mi no a hasi nada pa mi meresé e kòki. Sin sa ku bo ta bezig ta ser prepará pa ami por konta pasobra mi sa ku tin mas hende muhé ku kisas ta pasa den kosnan pió ku mi. Anto e nana mi a kuminsá di sigui mi di no, mi a bai van ora ku mi ta bai van der Tweel ku mi di si hendenan aki ta bende e ontbijt aki anto ami no konosé Boneiru. Mi di bo sa mi tambe por hasiel anto e ora mi ta bai hib'é na trabou. So mi no konosé Boneiru, mi di ku mi hib'é na trabou ku mi hib'é un kaminda i nada mi tin sinku hende anto mi di bo sa mi tin ku bai focus riba making money. Kon making money? Den kuminsamentu mi ta kòrda e yu hòmber di mi di dos ta bisa manera, ya mama ta keda fanta en zo, un dia kòki tin ku bai dal. Dus asina mi a kuminsá ta bende, mi ta kòrda mi tabata tin un ful chola koló oraño, bou di dje tabata tin buraku. Anto segun bo ta kana mi ta kòrda foral na Maria dal pasobra nan ta bezig ta pone e klenkunan. Anto bo ta sinti kon e grijs ei ta keda primi bou di bo pia, anto bo tin ku keda bon dia bon dia bin trese pasobra kada hende ku invertí esei tabata bira e kuminda pa mi yunan. Anto mi a krea e konsepto van e cosa tur dia ta otro, dus djaluna tabata ta pan ku salada di tuna, djamars tabata ta dit dat. Pasobra ku kada bes ku hendenan kumpra esei lokual ku tin, mi muchanan tambe ta kome. Anto asina el a kuminsá krese. El a kuminsá krese. Op un gegeven moment mi yu muhé mas grandi no ta mas e mucha muhé, dus ya el a keda ku hopi problema mental. Anto mi di no bo sa mi tin ku kuminsá traha. Mi a kuminsá traha na e mesun 112 e part time. Mi di ku nan te ora ku e kòki stabilisá. Ke ta fásil no. Bo ta haña bo hende ta gaña, hende ta hòrta bo, hende ta pas purba di hasi misbruik den e situashon ku bo ta. Bo ta haña ofertanan tambe, mane ya, bo pasa kòki na droga òf kiko ke eseinan tambe bo ta bira sali. Bo sa anto bo ta kuminsá na putz pan kiko no, esaki no. Anto e boxnan mi a pone ku zodanig ku tabata semper e tin un mensahe den dje. E mensahe weliswaar ta pa esun ku risibié, pero eigenlijk ami ta trahando riba mi mes, so mi tin ku bai buska si ta pa un hapsimenti aña no ta just maar un happy birthday, pero kiko asina mi ke lo lo mi ke desea e hende ei. Anto bo ta traha ku bo mes. Bo ta eigenlijk e quotes nei tabata traha ku mi mes pa mi por keda hou mi mes stand. E temporada ei dos di e muchanan tabata ta puber bezig ta puber. Moeilijke periode, nan a kaba di bini fo'i Hulanda nan tin ku pas nan mes an tambe ku verhuizing ku tur eseinan ku e divorsio ku e tur e kosnan aki. Anto ta p'esei mi ta bisa tin bia te kòke sopa ta tin esei. Schouderklopje. Sí. Pasobra uiteindelijk ta mi responsabilidat, ta mi yunan, ta ami tin ku wak pa nan, no ta niun hende. Anto ta p'esei esei a pone ku mi ta bisa mi sa kiko ta, ora ku bo ta mira un hende bisa ey, het komt goed, pasobra mi sa kiko ta. Los daarvan di esei, bida tin ku sigui. E yu muhé a bai Hulanda, mi sa ku nunka mas lo mi no por haña hende bèk. E ta keda in en uit instelling of bo sa tin bia ta haña flashback het is oke. Despues di esei mi a bai traha na polis ora ku mi a disidi bo sa mi ta keda Boneiru tog mi di ku Sint Maarten bo sa kiko mi ta keda Boneiru tog pasobra e muchanan pa nan ta hopi pa bolbe bai verhuis dus mi ta keda tog antombra loke mi a haña unfair Sabiendo kiko tur tabata pasa, ainda jeugdzorg no keda hef op e OTS. Dus mi di ta imposibel mi ta bai Sint Maarten ku muchanan ku OTS anto kaminda e tata ta sera ku a haña e schuldig. Maar goed, mi a keda mi a traha mi a disidi ora di traha na polis i nan mi a keda sinku aña. Anto den e parti ei e yu hòmber di mi òf un di mi yu hòmbernan a disidi tira un atrako. Boneiru ta chikitu. Anto tur hende tin un manera, no, abo ta un muhé manera perfect, mi no ta, mi ta leu for di perfect. Pero banda di mi trabou mi no ta hasi wega kuné pasobra mi sa ku akinanan ta e trabou ei bo tin, e pan ei bo tin, bo tin ku kuid'el. So ata mi awo mi yu a tira un atrako, bo ta traha na polis, anto mi di okey, mi ta bai busk'el e tres'el. Mi mes ta entreg'é. Anto bo tin ku tende koleganan òf ya eks koleganan ta bisa, Ta ki tipo di mama bo ta? Anto mi ta bisa, No, no por ta, mi ta traha pa hustisia. Mi sa ku mi no a duna e yu ei e ehèmpel ei. Anto ami tin ku bai pa esun ku ta burger. Mi ta bira pone peso di lei. Anto pasobra ta mi yu, mi no ta bai hasié. No, un kos si, mi ke pa e ta rechtvaardig. Dat. Mi yu a kai será, mi no a bai bishit'é, esei ta mi regla ku ami ta bisa prizòn pa ami, e holó ku tin na prizòn ta solamente ora ku mi tin mi uniform ku mi ta bai traha, mi no ta bai bishitá ningun hende. El a sali, op un gegeven moment el a bai, bida sigui, anto despues mi a bolbe bai bèk prizòn te ku awor aki komo teamleider, anto mi a bisa. Mi ta bai, ta pa mi hendenan, pa mi posishoná nan pa nan no tin ku pasa loke ami a pasa. Dor di machtmisbruik, mi no ke. Enton loke mi ke ta mi historia pa e por duna otro speransa ku ei, ku ami ku tabata un hende, un ekstranhero akinan a make it, bo tambe por. Anto met name nos hende muhénan. Mi no ta bisa nos no tin mester di hende homber, pero ami si ta kere na momento ku bo focus riba bo mes, no matter what, ke hende homber ta ker pa e yu, e no ta ker pa e yu, e focus riba abo, so prome ku bo ta mama bo ta un ser muhe, si e ser muher ei no ta bon, bo no por tei pa bo yunan. Anto na momentonan ku bo ta pasando situashon asina ei, ei, focus kiko mi ta bon den dje, na mi kuminsá hasi esei, kuminsá na emprende. Pa generá sèn. Hende ta papia semper bai. Kiko nan ta opiná? Not my business. Pasobra den mi kas, den mi sapato, niun hende no sa ki mi ta sinti. Anto bo tin ku keda, bo tin ku funshoná, bo tin ku sigui bai dilanti. So ami tin un kos ta bisa, algu por pasa, mi tin tres dia. Awe e ta pasa, mi ta yora. Mi ta expresa mi mes. Mañan ta healing. Pasobra otro mañan mi mester di ta prome cu Lazaro resucita, mi mester di ta riba pia. Esey ta un di e partinan anto ainda bo tin cu keda sigui funciona. Mi sa e no ta facil tampoco, so bo no tin tampoco akinanan tur e medionan manera bijvoorbeeld na Hulanda cu lo bo worde yuda cu kico keseynan, bo tin cu como focus. Anto p'esei tambe mi tin un problema ku bijvoorbeeld un hende hòmber, vooral hende hòmber mas edat mas grandi ku mi bisa, bo sa ku nan ta manera manera bo mèldu un zik djaluna riba mi e koe ta manera un kortsluiting pa mi. So mi ta bisa ni hende muhé mes ku ta haña ongesteld ku doló k'eseinan ta keda kas. Dus un doló di kabes, bròder tende bebe e paracetamol ei sigui pa mi. Anto esei ta duna ku hopi bia hende ta mira bo di afó kere ku bo ta un puntje puntje dus ègt no e muhé aki ta duro e muhé aki no tin sentimentu anto op un gegeven moment bo ta sera bo mes ku hey pa ami ta ami ku e dos yunan mas chikitu ku mi tin awor aki na kas esaki ta mi zòrgenan esaki ta mi anto That's it. Tur lokual ku ta bin despues ke no ta produsí sèn, mi atenshon no ta bai na dje. Pasobra mi tin ku keda te ora ku nan ta kla. Mari, Mari. Hopi, hopi rèspèt pa bo open up ku tur lokual ku bo pasa kuné. Promé pregunta ku mi tin pa bo, di unda bo ta oorspronkelijk? Mi a nase na Kòrsou, mi mayornan, mi mama ta dominikana, mi tata tabata yu di Kòrsou. Ok, ya. Anto bo mes a nase i keda Kòrsou, despues bin Boneiru òf? No, mi a nase, mi a lanta na Kòrsou te ku mi. 22 sa. Despues mi a bai Hulanda, mi a keda yanan diesseis, anto despues bin akinan na Boneiru. Cual mi infancia tampoco no tabata facil, pasobra mi tata mi ta acorda a muri net een januari 1986, tres or di atardi, mi no ta olbida e koe nunca. Anto bo ta mira bida a cambia, bida a cambia, pasobra mi ta acorda tur djasabra mi mester a bai supermarket Alves bai haal boodschap. Anto ora ku el a bai, bo ta tende un mama ta keda grita, ta yora pa tur kos. Anto abo komo mucha bo ta bisa, Unda mi papi ta? Unda mi papi ta? E no a verwerk e pida ei. Anto bo ta haña sota, bo ta haña sota. Dus op een gegeven moment for di mi dieskuater aña, mi a kuminsá bai traha pasobra ami no ke keda asina aki. Tur kos bo ta haña sota. Anto einan a bira, mi ta kòrda mi a bisa mi mama un bia, ami no ke ta manera bo. Mai un wanta. Mai un wanta. So mi di mi no ke ta e hende muhé ku ta keda kas, ku ta keda ignorante, ku ta keda einanan. Anto esei a pone ku bo sa bo ta bai eksihí mas di bo. Ik vertikte ku mi tin ku no atrobe same situation. Añosnan pasá mi mama mesun kos suso na Kòrsou, dos yu muhé. Anto ami a kinanan ku dos yu muhé. Anto atrobe bo ta mira keuzesnan. Kiko bo ta bai hasi ku bo ta bai kibra e patron ei? E a keda ku, ok, e temporada ei bo ta kasa, bo ta keda kas tot de dood ons scheidt. Bèrdat mi tata fayesé, dus el a keda ègt asina e biuda ei, sin a usa su talentonan pa sigui generá sèn. Anto esei pa ami e ta mira no, ami mi no ta bai pasa eseinan, mi yunan tampoko lo no bai pasa esei. Esei mi ta kontentu ku mi a kibra e Patronchi. e patronchi ei. Si, si. No, bon. Kon largu bo ta bibando Boneiru? Djesun aña, djesun aña. Den total. Si. Si. Mari, mi tin masha rèspèt pa bo. Ègt bo ta un muhé hopi hopi fuerte. Bida na e. Si, bida inderdaad. Bo ta hopi open. Open. Klopt, si nos no ta habrí ku otro, nos no ta yuda otro. Juist. Mi sa ku hopi kos ta pasa entre nos ku nos ora ku bo bai seminarionan òf so ku bo ta tende hende muhénan ta papia, anto nos ya ik herken het. Oh, anto na momento ku bo habri bo mes, bo ta pone tambe ku otronan tambe ta mira i rekonosé ku hey, mi ta mi so ta den esei. No ta mi so ta pasando den of what about si ami tin ku pasa den algu asina i kiko ami lo hasi ku bo ta toets bo mes. Dus p'esei mi ta bisa mi ta open up mi ta bisa mi ta konta un parti kiko e ta kiko mi a biba mi ta bezig ku mi autobiografia anto einana lo mi pone ègt gewoon in details ègt gewoon wèg no sugar coated ègt Kon mi ta pensa kiko tur a pasa ègt in details. Pero awor aki pa e trabou ku tur eseinan bo sa bo sierto kosnan bo no por papia. Ok. Dus tin sierto konan ku bo tòg tene kuenta kuné. Si. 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 Dus si mi komprondé bon, na yòn, bo infantil tabata tambe bèst wèl hopi moeilijk ku mama. Vervolgens Bo a kis pa un otro bida, un otro un isla, kaminda bo mes a bisa bo no tin famia, pero tòg bo a dal e stap ku bo kasá i yunan. Vervolgens e situashon ta sosodé di e kasá ku e yu. Vervolgens bo ta bai haña bo den situasi, hey, kiko awor? Bo ta haña tambe ku jeugdzorg a laga bo na kaya. Vervolgens bo ta bai na Saba, No, Sint Maarten. Sint Maarten. Anto einan bo ta bai un luna. Despues tòg bo ta un yamada di jeugdzorg pa bo bin bèk Boneiru, pa bo tuma e yunan, pasobra e meneer a bai será, tata di e muchanan. Anto abo tin bai deal ku zero, dus nada, komo mama ku kuater yu. Anto bo mes ta plania bira kreatif di kiko mi por hasi so bo no tin niun, niun netwerk pa bo val bèk riba dje. Dan kwam mi de laatste zestig dollar. Mi de laatste zestig dollar. Anto mi ta sinta asina ki ta wak e muchanan, wak e sen, wak mi di kiko mi ta bai hasi? Mi tin ku traha sen. Anto no ta existi frakaso. Pa ami no ta existi frakaso. Ta existi intento. Juist. Paso di kada intento Bo ta bira mas sabí kon bo ta pake ana anto mi ta pidi e klientenan tambe na mi ègt kritisch feedback. Ki an ta ta ok. Te ku awor aki e ta bira ku e muchanan a komprondé tambe e dikon tin bia nos tin ku lanta mardugá pasobra nan tambe ta mester a lanta mardugá pa yuda promé ku nan bai skol. Ok. Ok, anto riba bin bèk, wanneer bo ta splika anto e te ainda e Ta bestaat, bo BV? Sí, mi negoshi ta ainda. Mi ta awor aki even achter de schermen, dus echt no masha bezig. So tin otro cosnan, e muchanan tambe ta birando grandi, nan ta cabando school. Dus tin otro prioriteit. Dus p'esei si pa mi semper cas ta bepaal e movenan cu mi ta dal den bida. Dus na momento cu cas ta stabil, Hoor mi por sigui sa door otro stappennan di tur e lugarnan ku mi a hasi mane e sunset ku e sunrise nan ta lugarnan ègt kaminda nos a drumi einanan ku n'e momento ei ora ku bo ta den e situashon e no ta op dat moment e no ta mustra ku ta bai tin un fin. Pero pa ami mi tabata manera e imaginá bo ser bo gewoon imaginá bo ku bo ta den un kama, bo ta kiko, e kortinanan ta bula asina da. Anto despues ora mi di dikon lo mi tin ku bai keda kòrda ku dikon no hasié realidat. Wow. Anto einan mi di no mi ke pa un hende pendenan eksperensiá kiko ta. Di drumi riba un kama kanti laman. Mi ke pa nan eksperensiá kiko ta sikiera kome un pan ku keshi kanti laman. Anto e nana mi a kuminsá na disfrutá di bida den su plenitut. Wow. Awe ta toevallig pasobra ya mi no a bin ku mi kòfi pero mi a kuminsá no ey mi ta bebe Juan Valdez. Mi ta eksihí esei a pone ku mi ta eksihí Esaki mi ke. Mi ta bebe tur atardi un bon port. Mi ta gosa di mi charcuterie. Paso mi ta haña mi meresé. Unico cos mi no ta bebe ta den plastic cup, esnan wegwerp ei. Pasobra di esei tabata tin tun, anto nos mester a laba pa bolbe husele cu e awa di laman. Anto ki ora mi pone mi boca na un cup plastic e. E ta manera holó ta bini di e laman ku e sosesi e e kuminda. Anto esei ta rel mi. Anto de glas. Kiko a bini den bo mente ku bo di mi ta aki nan e situatie den bida awor aki pero mi ta bai lanta bek? Kiko ta ta e knop ku a ku bo a doorbreek ku bo bisa no mi ta den situatie aki ku mi yunan pero nos ta bai pa esaki? E momento ku mi a pensa pa mata nan, anto mata mi mes. Anto mi ta kòrda op dat moment bo sa manera un, bo ta bai manera un helikòpter anto bo ta manera mira bo eks den prizon. Anto mi di no, mi no ta bai duna bo e plaser ei pa destruí mi. Anto i nana mi di, Hòmber Marilyn, mi a keda wak nan kada un, mi di, Hòmber, kada un di nan mi a karga. Esei tabata ta e forsa tambe pa bisa e kòke no ta bai no. Ke men di bo yu nan mes ta duna bo e forsa pa bo por. Si ora mi a mira nan ègt mi di no, foral esun mas chikitu mi di kon mi ta bai kuminsá manera esun mas chikitu ku tabata esun delaster. No, mi di no. Di nana bo. Mi tin ku make it, mi tin ku make it. Anto mi ta bisa niun hende no ta bai tin e poder ei riba mi pa haña mi zover. So e ta keda oké. Anto e muchanan no merese esei. Bo kabes ta será, e ta keda oké, anto bo sa. Mi ta bai mata mi kurpa, mata esun di e muchanan pasobra mi no por no. E koki mester di un pakiko. Anto kiko kiko ta e stap ku bo a dal? Esaki ta pa mamanan ku ta pasando den e situashon aki òf por ta tatanan tambe. Kiko tabata e kon bo a traha bo plan di aanpak? So bo no ta tin niun nètwèrk? No tabata ta bosa mi Creador, universo. Siguiente dia ora mi di no e koki mi ta bai bon anto atrobe mi ta kere hopi den lokual bo ta manifestá palabranan palabranan. Siguiente dia tabata ta un skol pelikan nan a pidi 365 box. Wow. Mi di ha, unda mi ta bai saka tur e koni? Un, mi di no. Anto asina a kuminsá. El a keda krese, krese, krese. Anto e atrobe mi ta bisa, dor ku bo ta haña e e feedback di e kliente ku ey e ta oke, e ta bon, bo ta mira e sèn tambe, bo ta mira e muchanan tambe, so op un gegeven moment e muchanan tambe ta haña nan tarea, esun tin ku dobla kaha, esun tin ku, e temporada mi tabata plak, mi no tatin stempel ainda, esun tin, anto Tur hende ta bai ta bezig, tur hende ta bai ta di focus riba algu otro di no e situacion. Anto dor cu bo ta keda di focus bo ta mira locual cu bo ta, como di bisa, breng in. Si, positivismo, bo ta mira el e Si, bek. anto bo ta mira e bek van ey ok awor nos por ban cumpra e slof aki of awor nos por ban cumpra e panty aki, si awor aki si nos por cumpra aki. Tabata zo erg, nos a pasa man di Luciano, e muchanan a acostumbra cu. Casi tur weekend nos ta ban come un ijsje. Ami ta bisa nan wak boso no ni draai wak e lugar pa mi. Pasobra mi no tabata tin pa mi por duna nan un ijsje. Pero esey tambe tin ta cambia naarmate thuis. So mi bisa no, ora ki ora ku bo hay un chance, Con geniet. ijsje? Pasobra bo no sa kiko bida ta trece cune. No, inderdaad. Otro pregunta mas over di e kas, ta tin instanshinan ku a yuda bo uiteindelijk òf ta sigui bo sigui build up den bo negoshi pa bo por a yega na un kas? Mi so, mi so, mi so, mi so. Wow! Anto gaandeweg den e partinan ei tambe bo ta haña ku sowieso ora bo kuminsá, ora mi a kuminsá no tabata tin hende ku ningun hende ku e breakfast box. Oké. Ta tin hendenan ku ta bini ya. Ya, zal wel ke ta bai leuk, pero ora ku nan mira wende, ey Mari, Mari, vooral Maria Dal, bo tabata tin e skol SGB tambe, hopi docente, vooral e hulandesnan, tabata kumpra hopi. Nan tabata pon tra, komo ta bisa, abonement. Anto di, ey bo por keda un ratu aki nanan, a bira, ey no, mi ta kuminsá kobra bo tres shen i piko treta. Ami e serio? Wow. Bo sa hendenan tin un expectativa, nan ta mira bo, nan ta kere cu bo ta Jensen. Y ok, I embrace it. Pero nunca, nunca cuente no, mi so cu e muchanan. Bo lucha yega bek na tur cos, auto, cas, bo trabao tambe. Despues di cuanto periodo bo a bay traha bek cu bo por a cumpli, cu bo por a bay traha bek na prison? Prizon a bai bek, mi tin tres aña ta bai hasi awor aki bek. Ok. Awor ki unico cos ta como team leider, no como toen cu mi a bai djesun aña pasa cu nan a manda busca mi, pero dushi, dushi. Great. Anto si mi comprende bon, ke men di bo no a bai tuma bo yudansa acerca di un maatschappelijk werk acceso, bo a bai psycholoog. Nog erger, mi ta kòrda MHC a manda un mail pa mi tei na mi di e mail cu nan a bisa nan no por yuda mi. What? Te ainda esei nan tambe mi ta pone den mi autobiografia, si. Dus ta p'esei, anto esei ta pone ku ta krea den bo ku ey, ku ami ta por yega te aki na mi so, mi no ke, mi no tin mester di nada di e, bo sa bo ta krea un houding ku nan, tabata tin un momento ègt mi ta tin gewoon rabia di e instansianan, mi no ke mira at all, at all, niun trahador di nan, eksepto tabata tin un mucha muhé. Esaki yama Versely Kurtar. Echt. E señora ki ora el a mira, e ta esun ku a mira ki inhustisia a wòrdu hasi. Anto e no tabata ta enanan mes na momento ku tur e kosnan a kuminsá. E señora ki a pidi mi despensa. Wow. E di sòri ku bo mester a pasa den tur e kosnan aki. Anto tòg su leidinggevende. Ku a pone ku no keda kita e mi ta pidi Señor tambe duna e señor aki Shenalda Puriey echo un bida forsa i salú pa e por mira gewoon e buki e tur kos ku loke e beslissing ku el a tuma tun tabata robes pero e ta keda ku konsekuensianan anto ta esei tur e kosnan ta pone ku awor aki den mi leiderskap mi ta kis hopi bon ei. Ki influensia, ki impakto mi tin ku e poder ku mi tin pa ku e persona sinta mi dilanti? Anto e ora mi ta bisa van e mi no ke pa nan kòrda mi asina tampoko. Nos tur ta hende mi sa, nos tur por kometé fayo, pero si mi ta kere, si nos ta skucha otro, anto ègt mene, ora bo ta traha un trabou ègt gewoon di kurason, sinti. Ègt purba di ta den sapato di e persona ei. Juist. Por hasi Importante. diferensia. Importante. Otro pregunta, bo ta kere ku si bai duna e dialoog, mane bo kaba di splika over di bai den sapato di un otro, Na tur e organisashonnan. Abo ta kere ku e union ta bin? Jawel, anto samenwerking. Bo sa kiko mi ta mira hopi? Hopi biaha o prome kos ku nan ta bira bisa bo ora di kennismaking. Ami a traha na tal kaminda, mi tin tantu kiko ta. Si bo no tin ègt e inlevingsvermogen, e empatia, bo onderbuikgevoel, bo no ta lag'é traha. Bo no por tene konekshon. Anto esei ta e tipo di, esei ta lokual mas importante den e tipo di trabounan aki, koneksi, koneksi. So bèrdat bo ta mira por ta e mama ei, e no por mas. E ta grita, e ta kiko, ta pasobra e ta un noodkreet. Kiko bo no bisa ke ta ferfelu? Bai wak ègt abo tambe ta hende muhé. Juist. Kon bo ta yega na dje? Kon pa deal? Kiko por hasi? No, bo a laga ègt un eye opening den e kombersashon pasobra ta hopi kos ta pasando na Boneiru pero nos ta hasi manera ku nada no ta pasando. Anto e sistema kon mi ta ke puntra bo tambe kiko bo tin algu ku bo ta kere den dje? Bo ta papia mi over di geloof of zo? Sí. No, ami no ta kere den ningun religion. De hecho, si mi mes a bini den e matrimonio ku nos tabata cristian, e homber ta kabes di kas en dat alles ku ko, anto pa ami, segun mi ta descubriendo mas di nos historia, mi ta bisa ku tur respet pa tur hende ku ta gelovig, ami no ta kere, mi no tin un bijbel den mi kas. Ami no ta kere den ningun religion, mi ta kere si tin un ser supremo ergens, pero ke ta hende homber ke ta hende muhe tampoco, so ora mi mira biblicamente ku mi bira puntra bijvoorbeeld den mesun bijbel tin para ku e esklabonan mester ta onderdanig na nan ke men na nan shonnan. Den mesun Bijbel tambe tin pará den e mesun rosé bo tin ku por na shen setenta i bia mi no sa kuantu biaha. Anto mi ta bisa stel bo for ami ta nena mosa mi ta inana so prome ku sivilisashon prome ku nan a trese Bijbel ku tur eseinan kor bo nos tabata bin di imperionan ku tabata te eksistente kaba. Dus awor bosan ta trese e Bijbel bosan ta bisa ku lokual mi antepasadonan tabata kere tabata afgoderij. Pero ami ta bisa ami komo nena mosa i nana un Piet Henk of ta kon tin ku bini tur anochi bin verkracht mi. Ah, wel si. Anto e ta bisa ambu e tin ku keda sumisa asina ambu bon mi nena mosa Mari bon keda asina ei bo tin ku bo e ta keme e ta obediente. Anto ku mi no hasiele of so bo ta bira bati mi buchi fil. Ora ami bai pidi e White Jesus ei, hombo, mi no ke pa pidi hen bin mas pa e bini abusa di mi kiko kiko keseinan. Anto e ta bisa hombo, no hombo, bon bon sumisa. E ta sigui pordona sensa tenti bia mi no sa kuantu bia. Ami mi pregunta ta ken su orashon e White Jesus ei ta bai skucha, di ami of di e Piet Henk ei? Anto, pa ami bo sa tin yen kos den e mesun Bijbel, lei tambe ta basá a base di e prinsipionan bíbliko, ku ta p'esei bo ta haña, bo tin un abogado ta bisa no, pero den tal artikel kiko tin, sí, pero artikel kiko ta tal tal, dus, anto semper ta diskushon, dus mi ta respetá tur hende ku ta kere, ami ta kere sí den konekshon, anto gewoon biba na pas ku bo mes. Anto m'a tende bo menshoná tambe over di e universo. Den dje si bo tin un. Sí, pasobra bo ta mira tambe e ta manera un boomerang effect. Pasobra mi a ripará na momento ku bo papia, mi ta kòrda mi tabata ta na Toonfong Store, ainda nèt nos a kabi sali for di kaya, anto mi ta kòrda ta tin un señora ta bisa, un mama ta bisa su yu, Mucha, Bo no ta tende mi no tin sèn, no tin, no tin. Anto einan pa mi e kos tabata ta e poder di palabra. E peso ku bo ta pone, e ta keda un sírkulo. Anto mi semper ta bisa, einan mi di no, abundance. No, nos tin hopi. Pasobra si mi tin ku bai bíblikamente mes, e ta bira bisa bo, pidi i lo bo haña. Tin pará bevoorbeeld te ku tantu bo ta pidi. Pidi i lo bo haña. Dus e ta eksistí. Ku tur lokual bo duna, tur lokual ku bo e poder di bo lenga, lokual tin paden. Tur kos ku bo saka, E ta asina manifestá. si e ta manifestá. Dus esei pa ami ta, esei mi ta bib'é tur dia, tur dia, tur dia. Dus ora ku mi sa bo, Naidi, bon dia, bon dia, yen di alegria, t'esei mi ta deseá bo pasobra e ta werkaks bèk na ami. Juist. E tin ku sali di paden. I mi no proud pa tende kos aki. No, di bèrdat, nos asina mi lifestyle ta. Wèl, lokual bo skibi e ta bin bèk pa bo. Sí, sí. Dus asina mi ta bisa, ey, bo sa keda semper positivo. Pasobra ta asina e lo bai. Lokual ku bo lenga papia, lokual ku bo boka ekspresá, esei bo ta haña bèk, inderdat. I tambe tin bia mi ta bisa, mi ta eens en niet mee eens dikon pasobra Tin biaha na momento ku nos ta pasa momentonan difísil, kos ku a tende tambe di hendenan di iglesia bisa sí, bo no ta kere ku e kòne bo ta pasando kastigu pasobra bo a pidi un divorsio, Señor ta kastigá bo, ey, anto achteraf mi bisa e kòne no ta eksistí, mi ta mi ta kere sí den beproeving, komo ta bisa beproeving? Ami tambe mal. Esaki ke ta na Ora mi bisa desafionan di bida. Esei si mi ta kere ku bo ta pasa den desafionan di bida. Hopi bia prome ku bo bai un level mas altu den bida, bo ta pasa den sierto desafionan pa toets bo, pa kneed bo, pa bo sa forma bo. Juist. Prome ku bo karga e bendishon ku Tin pa Señor bo. Kreador ta konfia bo. Juist. Pero ku Ya, tuurlijk wak si nunca bon yuda nunca niun hende, kon bo ta verwacht hende ta bin yuda bo so? Anto universo mes ta encarga ku ey, onverwacht ey tal kos a yega. Anto asina a bai den tur kos den bida despues tun. Wow. Hey, ki advies abo tin pa un mama ku ta den e situashon? Duro? Ja. No matter what den bida, no laga bo mes bai. Hamas, hamas, hamas. Zorg pa abo prome. So kere mi na momento ku bo ta ok ku bo mes, so e yunan ta, nan no ta skucha, nan ta mira loke bo ta hasi. Juist. Zorg pa abo mes, kies pa abo mes prome. Enton hasi e kosnan Ku ta ègt hasi bo felis, ku ta duna bo energia pa bo sigui hasi. Si bo ta yega kaminda bera bo ta keda e mi no por mas, bo por. Bo por. Sigur, sigur. Bo tin ku bai wak kiko mi no ta hasiendo pa ami mes. Otro un pregunta, kon bo ta mira bo mes awoki despues di e temporada ku e situashon a a pasa forbij? Si. A blessed black queen. Wow! Sí. Sí. Oh, so nice. Um, mi ta considera mi mes un reina. Wow. Anto no ta um, cu mi ta sinti mi mas cu ningun hende, no. Si mi por a mak mee tur e pidanan ei, entre otro. Anto. Sin ta beter pa cu ningun hende mi no ke es mas cu mi mira e ex di mi mes mi no ta ni desea malu ni te hasta mi ta bisa muchanan ey ta su escoho uiteindelijk cada ken tin cu ta verantwoordelijk Aware pa nan eigen. Si anto responsabel pa nan propio actonan pero ami mi bida mi felicidad no ta depende ni di mama ni di yu ni di ningun hende gewoon di ami di mi esencia. Anto awor ki ta ègt djesun aña ku ègt mi ta selebrando, dus kada aña ku mi ta na Boneiru, mi ta selebrá mi esensia den su totalidat. Tur ku konosé mi sa, ey no, ami ta bisa bo, mi ta eksihí tal kos, so asina mi ta trata mi mes. Mi ta eksihí tal kos. Ku e no por, no por, fine. Pero pa ami, the best of the best. So si no, lo mi no por ta pará aki nada. Juist, sigur sigur. Bo por menshoná un par di voorbeeld konkreto ora ku bo bisa no laga bo mes kai? No laga bo mes kai mentalmente. No keda den e bo dikon ami e den desesperashon, no. Buska solushon. Pa tur kos tin solushon den bida, tur tur kos. Anto si bo keda kuné sera. Ñuende no sa pasobra helaas nos no tin nada ku ta bisa kinanan kiko tin skibí, ki ta pasando paden. Pero sikiera un hende tin bia ke muchanan, ami tabata ke muchanan, ey ki bosan ta pensa dit en dit en dat. Ah, dikon mama no ta pensa, dikon mama no ta hasi dit en dit en dat. Pasobra ta nan mi tabata tin. Ah, oké. Pero si bo tin un hende den bo entorno, wak un hende ku ta mihó ku abo, ku a logr'é òf ku semper ta posi ku ta ègt kontentu pa abo. Ku e bisa, ey no, ban, mi sa ku bo por. Ba pensa dit òf mi tin un koneksi kiko por ta dit. Pero pa tur kos tin solushon. Na spañol nos ta bisa hablando se entiende. Awel si. Dus kuminsá na esei. Kèr di bo mes personalmente. Benoem un par di voorbeeld. Bo kabeinan wak no ta tur hende ta ami anto mi no mi ta tin mi kabeinan largu mi tin tres mucha muhe pa mi onderhoud. E kabeinan krulnan ta exigi hopi. Awel si. Ma basha nan. Pero ami a sinti mi bon. Ami a gusta mi a keda kuné. Por tanto, bo tin e huñanan na koló, pero nan ta hasi even bo pianan, pasobra bo pianan ta kargá bo. Hasi, pone esei, bo pedicure, ey esaki ta even e momento pa ami. Ora ku muchanan tin ku bai ku nan tata òf whatever, òf ku por ta konosínan ku nan ta bai, e momento ey kue pa abo. Sea bo ta bai lesa buki, òf bo ta bai buska historianan ku ta inspirativo. Di hendenan ku a pasa kosnan asini pa abo tambe get. Ah, ke abo resa buki, bukinan. Ami no ta tin tempu, ami tabata na quotes. Tabata Facebook e temporadanan, dus Facebook mane quotes, eseinan tabata pone mi anto Oprah Winfrey tambe, mi tende of e filmnan ku a dus e tiponan asina. Empowerment. Anto abo mes ta habri of sa duna empowerment pa ku un otro? Den mi omgeving si. Ok. Si. Si. Anto kon esei ta tuma lugá? Kon den bo omgeving mas ku serka bo amistatnan òf konosinan òf koleganan etsetera No, òf? no mester di ta hende. Mi por ta gewoon bijvoorbeeld sinta. Bo sa ki mi ta ripará? E ta kuminsá manera un kompliment. Bueno, mi no konosé un hende, mi ta na un lugá, anto mi a haña e paña keda leuk, mi ta bisa kon, Señor bo sa e paña keda bo hopi leuk, ègt bo sa ègt nètjes. Hòmber, anto asina ta kuminsá òf por ta den un gesprek, bo ta tende un gesprek, anto tambe bo ta duna, anto eh ok, dus whatever mi ta, esun ku lo tin ku mi mira ey. Nan ta habrí, mi ta bira papia, mi ta bisa. Ah, ok. Otro pregunta, na trabou, e teamleider ku bo ta, kon kon bo ta deal ku e parti aki? So, e situashon a pasa, bo a sigui ku bo trabou bèk, bo a pak op, bo a subi di level, bo a bisa over di skol awor ei, bo tur hende ku ta gusta keda ontwikkel bo mes? Sí. Sigui desaroyá bo mes? Komo hende muhé mi ta kere esei ta dor ku mi a mira di mi parti mi mama. Kuma mira kon el a keda, bo sa, a kasa, a keda. Dus bo mama duna bo un voorbeeld ku bo di no, Ku mi no ke. Esaki mi no ke. Si, oyente, bon tardi. Bo ta den sintonia. Bon tardi, bon tardi dos señoranan. Mi ta skuchando e programa, anto mi di no laga mi kaba mi kosnan, anto mi ta bai yama si prome ku e programa aki kaba. Mi ke desea e señor ei hopi, hopi, hopi forsa. Pasobra tendiendo su historia e ta hopi duru. E ta hopi duru, anto el a dal mi hopi hopi duru. Pasobra mi ta bisa un hende muhé, mira kon e señor aki a pasa tur e temporada durmiendo afó ku su muchanan, sin ningun instancia aki na Boneiru ku el a pidi nan pa nan por a yud'é. Pero su fe ta hopi grandi, el a wanta su fe duru ku awe ta para riba su pia. Señora, keda wanta bo fe duru asina, anto nunka mas awor aki bo no bai atras. Tene duru, pasobra Señora ta apresiá lokual ku bo a konta i lokual ku bo a biba i lokual bo ta bibando den aktualmente. Si abo por, sin ku bo bai den droga, sin pa ku e droga tene, manera bo ta bis'e, hopi tambe por. Bo tende? Señor desea bo hopi forsa y tur cos bon pa futuro, mi yu. Bon? Oh, Dulce tarde. So lief. Oh, danki. Um, oh my God. Lag'é sink. Tu mere. Lag'é sink. Bo meresé. Bo sa, um, mi ta aprecia e señora cu a yama. Um, lo mi ke bo sa pa nos hende muhenan sali for di e tabu. E cos ey ta e cos cu tin nos, hopi di nos afro-caribensenan oprimi. Cu nos ta kere cu no tin un uitweg cu, um, e e ta. Mi so ta pasa den esaki of ta mi so of no bèrgwensa tambe a ta otro un kos eh eh. Oh my God. Mi no tin bèrgwensa. Bo puntra mi awor over di trabou? No, mi no tin bèrgwensa. Mi ta bisa, mi mes ta bisa nan tambe. Na momento ku bo ta traha pa hustisia, ta of het een of het ander. Anto, mi sa, mi yu hòm, mi yunan, mi nan no por bisa ku nan mira mi ta hòrta, òf ku mi a bira bende droga òf kosnan ilegal, no. Dus, na momento ku abo disidí, het is òf jij, òf abo òf ami. Ami ta e trabou i semper mi a traha den mi bida. Dus, lieve skat, ta abo a kis pa bo huma chei, pa ke amistad esnan keseinan, fine. Pero ami ku abo riba Boneiru no por ta huntu. Dus, ku mi tin bèrgwensa? No, mi no tin bèrgwensa. Ke ta hasi mi doló? Sí, el a hasi mi doló. Pero uiteindelijk ta eskoho di mi yu hòmber pa el a bai e kaminda ei. Anto mi ta mira e temporada ei tambe, e temporada mi tabata trahando na polis. E tabata ta man'é, e man'é bèrgwensa, man'é, bo sa hopi hende ta man'é, ta man'é hopi gevoelig pa papia over di dje. No. Ami ta ku mayor, ami a skohe e profeshon di traha pa hustisia. Ku mi yu a disidí di kis un otro un kaminda, esei ta su eskoho. Otro ta ku mi ta keda aseptá su kosnan, pasobra e ora sí mi no ta geloofwaardig ni pa mi mes ni pa e pueblo. Dus pas mi di ku mi yu, bo tin ku bai for djaki. So ami ta skohe pa mi trabou. Mi tin ku hasiel. Anto e bèrgwensa, no, mi no tin bèrgwensa, mi ta bisa mi hendenan tambe. Na trabou, tur esnan ku drenta nobo tambe mi ta bisa nan. Tende, esaki ta yustisia. Sea bo ta kome karni òf bo ta kome piská. Pero bo mester ta bo sí ta bo sí, bo no ta bo no. Juist. Esei nos tin ku para p'e. Sigur, sigur. Anto mi no tin bèrgwensa, no. Mi a pasa esei, ta kos ku por pasa tur hende. Anto na momento ku nos kuminsá papia over di e kosnan akí, mi ta kere e bèrgwensa ku e tabú ei ta, mi ta spera ku e bira hopi ménos. Juist, exactamente. Pero mi ta kimen di mas tantu komo leidinggevende, so mi ta asina proud of you. Ku bo a sigui den bo stapnan, anto bo a sigui krese. Pasobra bo a bisa hoy tòg ku bo ta un leider, tòg? Anto kon ta ku e parti ei? Te ku awor aki ta ok, pa ami mi a sinti ku mi a yega e top paso ègt mi ta ke den e team di mi, mi team tres ku mi ta hasi druk kuné, saka lo máksimo. Ami a bisa ora ku mi bini bèk mi ke ègt mira nos hendenan posishoná, mi ke mira nos hendenan tambe subi bira lokualnan ku ey por ta bo no a pensa esei, no mi ke mira nan anto esei mi a pa ami m'a mira hopi di nan a logra dus pa mi ke mi ta uit aan toe pa otro un uitdaging. Ok, bo ta ready p'e? Si. Ok. Nos tene oyente, anto pa nos bai richting pa nos clausura. Bon tardi oyente, bo ta den sintonia. Promé ku nos sera no, mi ke yama e señor ei, Fabien, pa su palabranan ku el a trese, ato bo ta mira e libertat ku e ta papia kuné, anto pa mustra nos hendenan muhén aki na Boneiru kiko ta nifiká ora bo ta pensa den kosnan ku ta bon. No kosnan ku ta mal. Ante palabra ku ta bisa tambe, ami ta bis'el ku ta insistí, mi ta kere den e Ser Supremo. Señor Fabien, bo ta papia ku tur libertat, anto kiko ta pasa bo diligente? Na bo papia sono, mi ta sinti ku bo ta un muher Stabil pará den bo zapato. Masha danki, pasa un felis tardi. Danki meneer Strauss, felis tardi. No, klopt, esei mi ta sinti mi tambe. Dus, bo sa ki mi ta haña apart? Mi no konosé e personanan, pero tòg een of ander bo ta tende. Den tur e partinan aki, mi a wòrdu ooit mishandel dor di un ex di mi, anto mi a pèrdè mi oido. Oh. Anto esei ba bai lanta ku bo ta tende e trillingnan di e stem, bo ta slecht horendoof, pero bo ta tende e trillingnan, bo sa ey, un kos ta bai of e emoshon of kiko, dus esei bo a, komo ta bisa, desaroyá hopi. Juist. Anto ke meneer ta bira skuch'ele, so bèrdat lokual ku bo ta na e momento ei, esei bo ta bai sak'é. Ami ta sinti mi hopi liber. Mi por papia ku bo ora aki van alles en seksual, di religion, van alles en nog wat. Mi ta bisa bo eerlijk, ki mi ta para p'e, ki mi ta pensa p'e, esaki ta mi mening. Bo gusta, bo no gusta, Naidi, I'm so sorry. Exactly. Abo tin ku sa ki bo ta hasi ku e informashon, pero ami a. Ay, mi a hopi contento cu a cuminsa conoce di manera ami. Open, gewoon, het, het ta cla cu sufri den silencio. Esey ta algo echt cu ta, e sufrimento ey ta eynanan nos ke mende cu biba den union cu bo mes, conecta cu bo mes, trata bo mes bon, balora bo mes bon. True, true, Si, true. nos tin cu hacié. Mari, echt, mi ta gaña bo, nos a pasa un ora Ku hopi enseñansa, hopi dadkracht, bo tin hopi doorzettingsvermogen. Ke men mi ta haña bo ègt, ègt un voorbeeld, ègt un topper kon bo a kibra e sirkulonan visioso di famia, bo a bisa di bo mama, bo a pèrdè bo tata na yòn, bo a pasa den asina tantu kos ku bo kasá, bo yunan, anto awe bo a siña No, no, ex, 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 Naidi. ex, ex kasá, anto awe bo a siña. Ku no, mi ta bibando mi best life ever. Esei ta lokual ku nos tur ta tendiendo, nos tur ta mirando. Bo non-verbal komunikatie tambe ta mesun kos. Bo ta un muhé hopi bunita, hopi sigur di su mes. Sigur sigur ora ku bo a start tambe bisa kuantu yu bo tin i ku bo ta oma, mi ke ta manera like what? Dus mi ta sa e yunan si, oma, tambe mi ta kòrda pero mi ta sa kuantu, pero ègt. Hopi hopi compliment pa bo. Awe bo a laga Boneiru ku mundo henter tende bo vos. Bo a laga nan sa ku tin situacionnan ku por hiba bo te den un suku skur skur, pero bo ta sali fo'i djei den nan stabil stabil. Anto wak unda bo ta para i wak unda bo ta bayendo. Echt, manera e manera bisa, pabien, stop het in je zak, anto sa ku tin hende pa bo. Esei tambe ta algu ku mi ta ke bisa bo. E netwerk, ami ta ei pa bo. Si bo tin algu, just let us know. Bo sa kon? Together we are strong. Ke men di. Pero masha masha danki pa open up. Nos ta ègt appreciate that. Naidi ègt danki, danki pa e momento aki. Di kurason mi ta spera ku bo programa sigui anto ku tin parti di hende hòmber tambe, tambe ta otro tema. Sigur. Ku Hopi di nos e nòmbernan tambe ta sufri. Ora den Sigur, yònkernan ku ta bin tambe ta sigur. pipo papia ku bo ta. But mi ta spera bo programa sigui keda krese anto Sí. bereik mas tantu ku nos hendenan por habri nan mes i ku nan siña di kada un di bo oyentenan. Dus esnan ku bini ku ey tin algu, tin na momento ku nos disidí na wak nos mes Juist. anto puntra homene. Ora abo konta mi algu, ey, mi no a pasa den dje, pero kiko lo mi a hasi si mi tabata ta den nai di su sapato? Einan nos ta kuminsá kambia. Sí. Manera semper mi ta bisa, mi ta ègt topa bi nada, hende hòmber tambe, tur mi ta bisa hende hòmber nan mester di hopi atenshon. Anto mi ta kontento tòg ku bo tambe ta mira esaki, pero ègt danki, anto mi ta kere ku nos ta bai hasi mas programa, anto e programa ta di nos, di bosnan, di nos tur, huntu, den union nos lo yega. Esaki tabata Biba den Union, danki na Marlene Paulina, normalmente mi semper Mari, anto televidentesnan y oyentesnan, te mañan cu Dios ke. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hospital, prizòn i santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana, lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai pa pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa komprondé kiko bida ta. Bo por bishita.